laki Akasvani Dipu pini nilitum along Red Cross Society Karbi Anglong Branch Organizing Secretary Guatam Ronghang alang li phansi nilitum Akasvani Dipu ahin pencho phaponsi non alang li nilitum a studio a microphone a thengno long nang ni tanglo lasip nilitum Akasvani Dipu ahin pen nang li phan suri kardom pajireklo Ronghang sangho Kardom tangte litum pini ke pirthia danglong labangso Red Cross Society labangso katalon arnilo apotsi eletum pini sitame la Red Cross Society atum ko pisi ke claim ke dama alang litum asaya puthak sitame kaching kichi thanji pansilitum bor iponpo tangte Ronghang sangho pini litum aprang silam the chi thanam eksina labangso Red Cross Society aphan a men ki e labangso kopi phansi ki pudam lo kopi posi Red Cross Society puki pudam lo radio ka jot arada tum thanik chima prangsi nilipen pachini kangtung pulote la pulo isi Red Cross amen kachalong lok pulote macher so ti hek pen phurke molong ilitum dam nang kok titi kopi potma pulote nili Red Cross bomen kachini dam ateng pulote Sir Jen Henry Dunan alangli ke Switzerland sor alangli behak lembang phu lase alangli behak ke klem dam sia phan dambom una hutabang Italy po detlong Solferino po a detlong lepen hulaso ke leun pen Napoleon III po mata Napoleon III po do lapen ihin bang ke France Joseph one po do alang litum pupu klias do kok pen jok cheteng keng dot lo hulaso porhut cheteng keng dot pen amat hulaso porhut men 100 mata lagisira suri krit troxy sipahitum alang litum chateng kheng dut pena jok pena mat kiti kejang aphai bang suri plikep do kok iklo amat suri plikep do ikok pena jok alang li mek theng no pena mat alang li ta behag eklem ji aphana bang aning hang thuthedat pensi puthot ako Switzerland adet nangchirui thujui pena jok puthot alang li bangso koson si kiti kejang atum phan kalana ji mapu alang li matha pensi Red Cross amahang pathek nang koklo nili ki pudam si bangala pulo Red Cross pulote isi ke Red Cross putado lapen Red Crescent puke Islamadet tumsi bisi ke kaningje apot si ladak isi vet lo Red Cross lapen Red Crescent putame lasi amen chelong lo amen ke chelong tala pulo lapen adningkan bangke 1863 mate pharokrenar kepra trokepra ke thomaningkan pensi bangsom hang pathek pon lo Red Cross bu kepang dangke keceng si bangke ilitum kadogo weta chini lo la 1863 aningkan si bangsor ni pensi la Geneva bu mate Switzerland along isi adet dolo hula daksi la Red Cross asai hem pitame bilo la si hula so hem pi bidat pena pisi la kado kawe state party pudo hula so porhut hula so convention hut Geneva convention pohut la si kado kavia data tum anta me chetong dun lo la si chetong pen ko som si bangso kisung ke phudata tum phan an ke rab dun thekji ma pu pen hula so porhut si chingwai pon sar pen si non pu tambe la bangso Red Cross wangjen lo non pu anta dokok lo me piklo Ronghang sangho tangte mo penang lipulo Red Cross la pen ke Red Crescent labangso kache prek kopi phan lo nang li thanamik jima Red Cross boke isike pudam lo pulote aron po phanta kali sitame isi Red Cross pulote Christian country pensi nangke plang penajok penamat lapu plus ason si padokok lo mat red asin pensi bikok lo red mane ilitum kadoko wechini lo kisung ke phodet ahut tum pensi kimindam mate ke jongdam po sini lipen kamathadam lapen Red Christian po bangke isi cheklo ason se symbol do igji lake Islam atum se bisi ke use lo tame Red Cross ta isivet lo Red Christian pota isivet lo apotsi Islam country tum ke Red Christian po se chipu bom lasi a different ke thang ta vedat lo mare ka cheprek ave lasi Islam country tum abang puthuji Red Christian popo lapen Christian country tum abang ke Red Cross po se irpon ni ka chinia teng polote me piklo Ronghang sangho nang liklar dakpen ke thana pot adun cholam the che thana viksinang Ronghang sangho nang litum la Red Cross Societies matela litum Karbi Anglong arlo nang litum ke claim ke dam asaya putha kopi pisi nang litum no namat claim pon bom dam bom lo
nilitum Karbi Anglong apur kimo jongsi chathanam lo polote nilitum ningkan suri hinira troxia ningkan si kechengdun dak ilitum Karbi Anglong a district lo stame ningkan suri hinira narkep aningkan pensi full pledged mate ladak ilitum Karbi Anglong district apana bangke ke claim kecheng pon lo lasi bangso ke claim kecheng pon unhut pen nilitum un an pen cepaduk pon lo se cepaduk pen pinia por antame nilitum pusi nang claim bom wang bom lapen lakadu kawe kisung por hut ilitum latomon ki theta do lang ki theta do la so por hut tame nilitum un an pen pu survey mate langdam po tomon ki thedet ko natma lapen la bangso akisung ke photom phan nilitum amen kadu kawita pu register pon po en pon po la kadu kawe bangso a report teng pensi nilitum la kadu kawe state branch mate la Assam along state branch tum phan se nilitum kadu kawe kilolo la higher report puthakala alang litum phan la rap det pen mate a register det pen alang to men lo det pen halatum ko bi pia ke rap long ji ti lodet lo polote la so reporting ateng mate la so record ateng pensi la state branch pen tame nilitum phan la da Karbi Anglong branch atum phanabang la tarpulin tame mate la hygiene kits pen chenglok la kadu kawe utensil pudo la kichutun chodang jaton mokha la kadu kawe nang pothai po ko pisi hula so porhut kawe ma la so tengsi hula da katum pen tame ako la kisungke povek mate victim tumhan nilitum pidamda la hailo la kisung ke phovek atum alang litum ahot pen ke arni do thai ke do asini ko an rap thek jila tum phan Red Cross Society a hin pen nilitum la puson se nonomat ke rap ke chathek long ke nilitum la tomon thedat por hut tame balang inglum chok hut pen tame nilitum la kadok we a hem jong si tomon pon plen polote bangso asar nung phan se nilitum rap unchot kupi pot ma polote methanga long nonomat jakong ke jelong pameka ke dat pena joksi do polote tarpulin mokha pidun ikpo nilitum la volunteers tum do potsi la klembang phutum pen la puson se ako phule phokok jong se do polote la ke stock tang amokha tame nilitum ron ponbo kala me piklo Ronghang sang ho tangte adun cholam the chanam exitang nanglitum la ke rap ahor mu penela son akipi na ke rap do mananglitum la office a hype sitame office hai hoi ke paching thur je phan la son ke rap do mananglitum phan nonomat ke la puson ke chathek long le office pen ba office phan la government hin pen akerap poke nonmat chathek long le puta puno atheni litum pu office ke dokok nang jipu pena jok nilitum application chu pidun po office do nang jipu pena jok office asai hem phanta me nilitum lapuson si non Karbi Anglong ke theki ding tum phanta me nilitum lo chu pidun bangso lo chu pidun pena jok nilitum phan ahok pet pajuno kartang alang litum tame bangso hem tame nang pilo office hem tame dolo non la pen la kadu kawe huladak warehouse pusipu la kadu kawe tame nilitum kimpon longlo la ke government hin pen Karbi Anglong atum pen ngacerap dun ason se nilitum chathek pon long sitame nilitum la kadu kawi stop mate hudak lembang phutum bak lembang pitum phan nilitum la puson se akerap ka chathek long pu non mat ke chathek long lela kala tangte rong ha sang ho la dang litum nona mat ke ko ana member mate ko ana bang phu ke claim tum do jinang litum along non mat ke claim amen ke dotang tum pulote du o Faruisi ra abat do sitame la kadu kawile ke claim et la putakali apot si da ke claim veka tum bangke bang koi baksi do kinir sip tum bangke la si la kinir sip tum pensi non mat ke nilitum la lahin adim ko natma tomon thedet lang thedet adim anke la puson se nilitum humri pon bom lo tangte Ronghang sang la nang litum Karbi detma mate chingvui kung pensi nang litum labang so Red Cross Society ke claim lo mepik alam si nang li tum nar ju iklo sila da ke karbidet la putakali nonamat nilitum members ke dotame kaprek akhei tado non asamis mate akhomia tum tado nepali tum tado lapen adivasi tum tado stame kapatir pike karbi tum mat non mat ke karbi tum sipu kinir sip ke klema bang pus bade bang pisi che theklo chingrum bes nang litum chingrum pensi inklem ikla mepik lam lo Ronghang sang ho tangte adun cholam the chithanam eksinang la nanglitum Red Cross Society a rolo nanglitum nona mala district lo Karbi Anglong district lo konana da demsi ke dolo lapen ke ko an aro doji
lake nonomat nilitum ka chathek long ke lake isi Karbi Anglong ke East West district do kokopot si non amat ke aket hak avela si non amat ke nilitum lapu East mate dak Karbi Anglong asai hem ke dak hidi sajira dung ardung supu ladak si nilitum non amat office bi pon bom tame nilitum mat pon bom non nang litum nang karju alam pen tame nilitum West Karbi Anglong mate nijang Karbi Anglong tame ki bi pon ji phanse nilitum ning hang pon bom tame non amat hula dak tame avela tame dak non dipu a branch ban sini litum lakadu kawe tame lang pon bom mate lang chari pon bom me piglo Ronghang sang ho adun cholam theji thanam eksinang la nanglitum nona son akaprek hem me ke cho punon mate chikli ke wang punon la pen ke akaprek du ulang la son ho nanglitum ko puson si men amat ke rabdun lo mate chithik mek pen si ke rabdun ma mate la bangso karjulong apisi ka chithik ma la bangso pudak thanik jima la tomon mate lang kithelo la ba kaprek la puson chikli ke wang ba me ke chu hutame ni litum phodun bom ko pima polote ni litum long member tum ta do ko potsi non langnam sedang ilitum bokajan hin jong si tomon thelo ba nijang Karbi Anglong hin jong si lang thelo polote ni litum ke rabdun long ateng polote member do igre pason si non macha theklo si non bokajan elelong tame ni litum member do lapen pu nijang Karbi Anglong long tame la puson sido amat tong sekot pen tame ni litum bangso alam chinidun pen puthot akerap bang joydun thuke tame ni litum apor ke tangkam ha kadure pen jok men ni litum rabdun thektheda teti la puson se kanglen pen tame hoptai si ba ni thom pen phisi ni litum le dam thulong rok teti las puson ra thek thulong la si rap ke rap dam long lo la puson me piglo Ronghang sang nang li thandam la nang li pulo mo pen rap bom lo la pen ke nang li pudam ji mala Karbi Anglong district ar lo konat lo nona mat ke la bangso tomon ke the punon nang li tum ke rap dam ne ko punat lo tomon ke the ateng ke rap nai pu bangta kalang lo ni litum non mat ka chathek long bangke bokajan la polote la constituency do amen ke kaprek do ni litum hedi non la japrajan malomason tomon ke thedat lapen damtang ke pu dimapur kedai amen bangke la dilai pen parchot malam tameni litum rondam long lo la som se West Karbi Anglong amen ke ni linon mat ining do et ke kali stame la puson nijang Karbi Anglong tameni litum penang rabdam long lo la tomon ke thepen hem ka sarnung ka wedet tum phan ni litum tarpulin tame ron pon long lo la pen la chutun chodang aboton mo khatame ni litum ron kan long lo ni litum bang list tumpen ki pudo first aid po la kenang sot men la isi tarpulin do polote pidun po ba la chutun chodang abaton mo khado polote pidun po la puson anse ni litum klem chot me piglo Ronghang sang honang li thandam adun cholam theji thanam eksinang la nang litum Red Cross Society along bang phu nang ke dodun jia phan koma tum sinang dun unji la bang ke men nai alam lo non nili pen ki puji bang ke Red Cross along member mate kado kawe ke dodun si phan polote anotin phan tame nilitum atwar ka cholang do lapen kado kawe tum tame bangso member mandun un ladak komat ne sakuri do kokobang mate wareng war sai do kokobang un edat ji polam ve alang litum tame klem dun me lapen la retire tang atum antame service retire tang tum antame klem dun me lapen service mate wareng war sai weda tum antame klem dun be anotin tame klem be da me piglo Ronghang sang ho nang li thandam adun cholam theji thanam eksina aruner cap arni ke Red Cross Society atum aninkan wang asonta taxi pirthia dang along ta katalonar ni lo la si la bang so putha nang li radio card jora da tum phan thanam ekjima katalon putha Red Cross day put si English pen pulo si bangso katalon arni la ke arunar cap la ke aninkan wang ta talon pon lo kopi pot si arunar cap talon pon nang kok polote Sergeant Henry Dunans alangli mahangketek arni pen sepaceton alangli mahangketek tame arunar cap arni si amhangtek aposi Red Cross tame arunar cap si talon pon bo pirthia danglong tame lapen pirthia danglong tame konatne Red Cross konatne Red Crescent si kapregarni ka talon lapukali lasi arunar cap veksi talon pon bom lo ko pen wangchin pen nonpu arni antame labang so katalonar ni nang litum Red Cross Society ahin pen son chirok to me deng ponikma nilitum
la along pu bang ke kali normat ke si methang office mate methang sai hemlong se nilitum la arunar kep lote aning kan wang ta metalon ponbo la pen hula so talon arni nilitum jongsi awar sai mesen polote medical care mason ta me nilitum bi ponbom la pen kaprek asai ke ela hygienic pu ise kits pu do English pen ke pu la kadu ka we tami asomara tom phan la asuka ching thi sabon pen cheng lok kadu ka we la koloma mokha tami bangsolong dudu la se hula so por hut tami ni litum ron pon bombo ila se ching ki che than pon bom la sorni kopitong e prang ke bang jilang ke misen pen ke klem pon thek ji ma pusi bang sorni tami ni litum ching wai pon la pen talon pon bom me piklo Ronghang sang na le ke than dam la nang le tum Red Cross Society a hin pen la to bon ke the pu no me ki cho hut pu no nang le tum ke raba bang phu tum lo pot no na so ni le tum matha dam rong ro bar lo ke alang le tum to mon ke the pu sta me nang ke rab ji ya tum phan chini ne ta hai la si la so na ho nang le tum ko son mes nang le tum phan nang ke hang thek po alang le tum la bang ke me pigalam lo isi pu dam lo plote tong sekot pen plote akisung ta du kala apot si nili tom phanang chini hak polote labang ke joy muchot po stamme chini ne polote akisung do posi hula kisung data tum ta me Red Cross asai hemlong dam pen hula da kache thandam dam tum ta nili tum non chetheklong la pen penang atum ke Red Cross along ka meklem tum phan chini pet ke kali tema tame ka chini tum do posi la tomon akethe ba pene lang ke the do kok polote khula tum phan ritar lipo la puson se ko nili tum office long nang than pen si ko nili tum la ka do ka we ko natma pu po pu ritar lip mate survey dam po la so survey teng pen si nili tum ta me pu la Red Cross bitung tum men dam da la pen hula dak ta me nili tum pu ching ki che than dam ti la puson kala tang tin nang le tum along la son joy ke pen nang le tum anum bor la son nang ke call je phan nang le tum along do ma nonomat ke nilitum emergency call pulo la ave iklang sitame nilitum la secretary bang tado nilimithang matado la so nomor bang ke nilitum penang ajir kiding pename chela rai hedat kala kupia pot ma polote penang atum nilitum la kaching wai hodo la sikonat si bangso anombor long che contact nang ma polote nilitum bangso long le che contact nang pusi nonomat ke chipu pon bo sitame nilitum long men emergency call pu bang ke ave ikla bon sitame ning the klong pe le lang tum jong si mane bang la son tomon ke the hot ponon chikli ke bang hot ponon akisung do pulote nang tum along sa me nang humri melo kala la bang ke me chodet ahem do ko la pen tomon ke the do ko polote ba lang ke the hot tame do ko polote la bang ke kirap aphana bang ke nilitum long tame pu wangta do polote nilitum kirap ji pantame chithik ding sitame men ke rabdun fit ke thek theda ta hai sitame nili pamota isialam pulo la state branch pen jong se akirap nilitum phan nangpi hormu jong se pu do polote men pidun fit long sitame men jong se avidat polote la chit o akeder pen tame nilitum pidam da la puson se chithek long non mat ke me piklo Ronghang sang ho nalitum akimia sai mate ke raba sa si ke claim lo pot long ria phans ta me ke me lo la ke tangte adun cholam the ji thanam exinang Ronghang sang ho la nang le tumalong bang phu nang ke chodun je phat mate members nang ke chodun je phat la tuma phan pini la son abai nong ke pidoma mate la tum voluntary phan tum nang dodun choda phan ma nang le thanam exima la nonomat nilitum ke claim bom ke la Red Cross member tum polote nonomat ka chetheklong nilitum Karbi Anglong along langdam polote methang jungjung pen ladak komat ne pen akirap mate government pen bainong ke long pu ke nilitum chethekdam long le athe dak voluntarily si nilitum claim pon bo athe dak voluntarily jong si nilitum claim polote la kadu kawe methang aphan che matha thepin pen si kisung ke photo phan ko som sirap dun longji ma pusi non mat ni litum klem pon bob la se komat ne bang phan kisung ke rap ji phaning hang otumang ke non putame pu klem pon bom lo jong se achit o kasik sak do polote komat ne bange non mat ke nang dun didat tum ta che thek lo la si non mat ni li ki puji bang ke bai nong bang ke avila kala me piklo Ronghang sang ho adun cholam theji thanam bisna Ronghang sang ho la rong robar lo ha ar lo pik an aladak network ta ve mobile dosta me network ave adima son
นนางลิตุมละซอนเป็นยากิซุงโมเป็นลิตุมจิท่านำรอเมกโจจิกลิกเอวังตุมอนกิเทปุนอนลังกิเทปุนอนละซอนหดนางลิตุมตาอดีมจินีเนปินอดีมละฮัลดักตันเน็ตวอกเอาไว้จัดเอาไว้ละซอนหดนางลิตุมกิสารวีดัมจีพันอากิซุงเกโดจีสิตาเมกปุซอมเมสนางลิตุมฮัลดักเกปาเลดัมจีahok lo la kadu kawe mobile network kawe data dim la pen kadu kawe kisung krung adim bang ke dam ka siksak do sinilitum la kisung ki pho chit apor hot ke nilitum humri dam thek theda titi copy pot ma polote la ya kadure pena jak sitame non kache thek thulong bang ke la ningkan ke thom flip pho ang bong kache thek thulong bang ke la social media julum o lo pu pena jak la kadu kawe nilitum long ako member tum ta do la press potum hai di la kadu ko witum ta do posi alang litum ta me la puson kedam pena jok pu ni litum hananang than thupo la pen ka coaching vai thupo la puson se ko hula son pir thelong ta me ni litum humri dam thulong long sitame ni litum la kisung ke pho chit apor hod bangke un identity la hai kadure pena jok la son ikse che thek long non mat ke me piglo sitame nang litum la an akisung ben sitame nang litum ke bor i pen halat da ke pali dam ji phanang litum la sona hota claim lo kala tangte adun thu alam theji thanam mixinang ronghang sang ho la nanglit tumalong sitame ahot pen ke rapa hormuta videt la sonta dokok titita hai la sila sona hot international pen sinang litum phan fana ke le ma mate national pen mate state gov pen kodak pen sinang litum phan fana ke le lo nonomat ke che thek long alam sini litum nang che than thupo la kenang sot apor hot la kadu kawe phanalam se dangli tomar julo pasi bangso fan ke ni litum international pen ke non puta long lelang la pen ni litum phan direct nang pachingki un e kala la se international pu atuma bang ke amenta ka prek muchot ICRC pusipu International Committee of Red Cross pusipu si hula dak pen bang ke ako Indian Red Cross Society mate IRCS phan sinang chingki thu la puson la si la IRCS National Branch pen se ni litum phan la puson ako state branch phan bang punang che contact thu po la son se ako state branch to ben se ako dak Karbi Anglong Branch phanang contact po la sila kadu kawe akisung ke boy matela do polote achit chit tangkale kalita me akerap la hormu hortar se nili tum phanang pichot kami poisa kereng aphan po bang ke avi stamini li tum phan la hormu hortar pompen chethanot tar bulin la pen jong si chuchun todang hormu la pen kopini do polote la puson se nili tum phan nang pipon bo non mat ka chetek thulong ke kala me piglo ronghang sang honang ligi thandam tangte adun thulam theji thanam eksinang la nang li tum ke claim dam asai mane phan ke rap dam la ha sai la sarkara tum nang thelong non pen central punon mate state gov punon nang litum la hai ke claim asai ke misen nang theklong pen alang litum nang litum phan penela son recognize doma nang litum phan hok la bangke athe nilitum phan nonamat ke thek thulong bangke la non government pen alam la litum chathan ponsena nilitum da Karbi Anglong Branch pen la kadu kawe lang ke the hot tame ni litum sarvedun o la pen penang rabdun lo la pen tomon ke the hot tame rabdun pen nang thek long pen ajok alang litum nang pang thek mate recognize kido ajok pen se ni litum phan la SDMA mate state disaster management la high scheme tame ni litum ahut pen claim pon long lo la lo la se la hai ka che thek thulong ke ko pi pot ma polote go men tum tame ni litum phan ning ke the pen ajok la puson se ni litum che matha pon la hadi la se alang litum pen ame ka rab duduk ni ditum lahai lo nom pen nonomat la government tum pen ni ditum phan pu nang kalang tun pen ning the da malam kin athe ni litum Red Cross polote Karbi Anglong district branch polote a president bangke ilitum district long deputy commissioner mate DC iglo apot si alang litum pen sini litum la kadu ko we la lang thepo le bang we prang batomon le phophe prang katami kaprek nilitum ki messenger phan kaching vai pondu padu apor pen apot se nilitum la puson jong si claim that ma lang thepo mate tomon ke the jong se dokok polote alang litum phan thame nilitum report ki pibang joy thuke ti pen ejok pen si alang litum pen ame puching ki men che than thulong lawati lai ek no nilitum me piklo ronghang sangona le thandam adun cholam theji thanam eksinang nang litum la bangso sai ke rabdun jia hot la son kisung ke wang hot nang litum ki cheng sike ko ma tu men sika cheng ki cheng lo la so ka cheng ki bang ke ni ditum la puson sinon mat klem pon mom la ke ni litum Red Cross ahin ben si ni litum la direct
la kaduk we kisung adim antame survey pon po la pen chingkida titi la se la chingkida ta phisi ni litum la report mokha ko na tong kisung ke phoma la pen ko pisi ki pinai ma po bangke ni litum red cross long survey pe me po survey pe me pen bangso amen akur la pen adim ko natma rong survey pe me pen a phisi hedi la ni litum red cross long secretary tum tame ba komat ne ke thetum tame signature pipo so signature pen dat le hudak state long ke le pen na ke accept dun ji la pokali potsi dc tum penta ako signature ng pidon ignang ji la dat pen se ako ni litum hudak la pusan si kapot thai apot si aprang si nang litum penangkar jolam ni litum ki puji abangke ni litum red cross pen si ke ching si ke kirab dam da kala la so pc ako government tum tame punang charab dun thu me piklo ronghang sang nang li klar dak pen ke thana pot tangte adun cholam thi che thana mix nang ronghang sang hom mania bang che vojui alang li ke dam je phan gari motor ave la pen ke ambulance ave la son hu nang litum ka cherab dun asai duma la puson si do non mat ke la pen ambulance amokha ke awetema sitame nilitum kisung dat ahut komate bang thilot polote jongsi adiman palet dunang ji polote gari accident pustame gari pen le chingkoi hut tame thek dun long lok pen ba nilitum hana kerap nang chang pen nilitum rap dunang ji polote nilitum isi la puson ta training ta do kala la stretcher popudo la pepen tame hedi ihin ta pula pusa ajorbi po ihin da ajorbi po men kithui niam ta dolo kithui a system ta hedi thui po men pu la rap tapason si nilitum pinchong chong aposi ambulance wedat hotame emergency pe tame nilitum la puson hedi raptun po la pen hula so hut jong si motor pen accident dat polote nilitum first aid popu la ke rak dun konatma bandage dun bang nilitum klem me piklo ronghang sang ho nang le ke thanda malam the ni pioneer cap arua cheklo ke red cross society ka talonor ni lo podang li radio ka jwara da thong pha nang li ninga klong pen labang so asai putha ethethini lam the akutho nang li than thuik jima ilitum Karbi Anglong mate red cross branch pan anso se kapaching thur pon thu thekji aphan kewang jilanga por an ilitum an cherap ponang ji kopia pot ma bolote non ni ditum ke klem bom ke kopan ma kapachetak nang ji mate ke rabdam nang ji an ke ni ditum rabdam thekhe stame nang ditum jong se kachit tu do bolote ni ditum kopan ma ke rabdam nang jedim tame rabdam long po la se ni ditum ning ke the la pen towar cholang lo la pen ilitum red cross along jong se kado ka ve tum tame nang chelang dun lo polote ilitum chethan pon long po konat ma kisung ke boy la pen apor hod bang ke blood donation mate vi ke chi asai tame ni ditum long un an pen la posanta klem pon avidat hod bang ke avidat titi do me pick lo ronghang sang ho nang li pini red cross society alam the putha mate alang litum ke claim asai putha ko pc ke claim ke dama nang li klar dak pen ke thana pot nang li phan sita me ke ro pilo la pen ke labang so sai ke joy ke kali la ke kisung pika kam bon sita me nang li tum sita me la ana kisung pen sita me nang li tum rada sai ke claim ke messenger phan lang ke the punon tumon ke the punon la ha hu nang li tum ke claim asai ke joy ke kali la sona ke mane bang ke la sona ke rapenta prandam jui la sonda do bonsta menang litum methanga pranchi pi det pen nang litum rata tuma kisung hot chini dun pen nang litum ke rai dun mate ke rap dun ke la ke me pik alam thelo la sepini litum chihu chiput alam the sita me radio card ju atum sita me kenang sot ke rong ro bar lo sita me labang so ka chingki chi than pen alang litum sita me na chini dun pen ale nang longon po la pen kenang litum phan sita me mo kisung ho sita me nang litum phan sita me joy ke pen ka hum ri thek ji la son sita me alang litum sita me na chini dun lo pusining thelo la sepini ke litum a por alam do ko porong hang sa ho ka chingki chi thanang ji ke dopik la ke le dam ta dopik la bon sita me la thi heka por pen litum ason so talam the chi than long posita me nang li sai ke claim long sita me la anso sele arnam bari thele nang li phan a here ju me papi do nang la sepini litum chingki chi thanalam the ke la pon le ington iglo nang li phan puthot suri kardom pajiriklo kardom